Hello guys, welcome to back my YouTube channel, Babuson Engleng. Lasi pini video abangke nirpo aphan kangthum ani pu jalo, pulopi penap adam netum nirpo atum along, nirpo atum hem ke-oi ani pu jalo. Pare ninver ali. Pulopi nirpo do pulopi. Non ne dam ninver lo alama nirpo hadai bing ase nanghongkokpo pu jalo. Scooty pensi dam, scooty pensi ingthum-i pu jalo. Pare nirpo abang hadai nanghongkokpo pu jalo. Masi non dambomlo joni. Pa nanglangbom lapu. Finally guys, non ma yo, pulopi pu nirpo aphan chetong-etlo, iban dambomlo. Lasi video bai lapu nanglangbom. Yo non ma dak Tirkim adim along nangli. Nirpo atum hem an lele lang he. Pulopi ingsam-o mati di masi ilomso arni chingtupon lang pu jalo. Yo. Lasi non netum dambompo. Mo hadak le rong paklang thepo. To tangte. Apung lang no. Guys, non abang em nirpo hem nangle-etlo. Kove chui pu jalo. Netum abang em pu nirpo bai kove leplo. Ani nangpo, amit tane ko. Nangpo, sang si best ulang lo. Guys, non ma ek kove chu-et. Jare pulopi kachedam thupo pu jalo. Pu nirpo atum meme. Nama ma. Ma gari nama, ve ko. Are ma gari lo. Mo to nanglang nanglang lo si. Chinine bang aphan si karju karju. Hadak dukan anim ta arjulang. To, thaprang pade. Thang thibo. Pine penap along he karli. Penap along pine konta yon ke chuhar mu pani bote dak hamra melo pontik lo. To, pini le na metik lo penap dukan he adap rang sudami bote dukan be mati. Cho. Lasi pulopi pini a-video abang lapu-an chot apu alam pu nirpo along abang chot machi adi. Hai, guys. Mo. Ni abang adi. Jirpo atum ni hem abang ning thudam ni phan jo. Alam netum pu nirpo along pulopi ke-oi-ji pu jalo. Lapu nirpo pen yo. Lasi to tangte mo next video le chetong chot nang.